Fakaʻamu pē ke u talitali fiefia tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. Polokalama pea mo e Līʻoa pea mo Kalaisi, fai he efiafi Pulelulu kotoa pē. Tau ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, tau hanga ki he ʻOtua he lotu kamata ʻetau polokalama efiafi ko eni, ke tau lotu. ʻOku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe, Tamai, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he efiafi ko eni. Mau fakamālō atu ko hoʻo kelesi, mau fakamālō atu ko hoʻo ʻaloʻofa. Talamai ʻe he pēteliake ko hoʻo ʻaloʻofa ʻoku ʻikai ke mau ʻauha ai, pea ko hoʻo ʻofa ʻoku mau peheni ai ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi pea mau fakamālō atu ko e teunga nāunauʻia ʻia Sīsū Kalaisi. Fakateunga ʻaki ʻemau moʻui, mau aʻusia mai ʻa e efiafi ko eni, pea mau fakafetaʻi, pea mau vete, ko e ʻOtua lelei ʻa e ʻAfiona. Lotu ki he ʻAfiona ko e kamataʻanga e polokalama he efiafi ko eni, vahevahe folofola, pea mo e lelei lahi ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Tāpuekina ai homau kāinga Tonga, kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai ʻi he efiafi ko eni ʻOtua. Hoko e tāpuaki, ko e fakakoloa, hangē ko e taumuʻa e kaveinga ʻo e polokalama ko eni, ko e meʻa kotoa pē ke langilangiʻia pē ʻa e ʻEiki, ko e meʻa kotoa pē ko Kalaisi. Fakafetaʻi atu kiate koe he efiafi ko eni, tuku ho Laumālie, kaungā kau fakataha mo kimautolu, folofola efiafi ko eni, tāpuekina ʻemau moʻui he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, faʻa fai atu mei he feituʻu ni, fakatapu atu ki he haʻa faifekau, fakatapu atu kia houʻeiki, pea pehē ki he Tonga kotoa pē, mou faʻa meʻa mai ʻi he ngalu ʻea, pea pehē ki heʻetau polokalama he efiafi Pulelulu kotoa pē, Līʻoa pea mo Kalaisi. Talitali fiefia kimoutolu, hoko atu ʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni, tauange tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Ko e ʻilo pē ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau faʻa fetuʻutaki mai, fekauʻaki pea mo e polokalama ko eni, ko ha fiemaʻu lotu, ko ha fiemaʻu poupou, ʻoku ʻatā pē fetuʻutaki mai pē ki he tamaohi pe ko e Kalofiama, ʻa ena fika telefoni ʻe fai e tokoni, pea mo ha ta lotu, tokoni atu ki he ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ʻoku fai mai e fetuʻutaki he ʻēlia pea mo e tafaʻaki ko ia, pea tauange tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Ko ia ʻi he efiafi ni tau hoko atu ki heʻetau polokalama, tau vahevahe pea mei he folofola ʻa e ʻOtua, hangē foki ko e fakalea ʻoku faʻa fai maʻu pē ko ʻetau polokalama fakaʻevangeliō, ko e taha foki ia e loto pea mo e mafu ʻa e ʻOtua. Naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu ʻa hono siasi, pea ne hanga ʻo fakanofo ki ai kakai ko e kau ʻaposetolo, ko e kau palōfita, ko e kau ʻevangeliō, ko e kau faiako, ko hono ʻuhinga pē ko hono langa hake ʻa e sino ʻo Kalaisi ʻi he māmani ko eni ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, pea tau fakamālō, koeʻuhi ko e siasi ia ʻa e ʻOtua ʻoku tau kau ki ai, pea ko e ʻOtua ko ia ʻoku ʻikai ke ne filifilimānako, ʻoku ne faʻiteliha pē ko hai te ne meʻangāueʻaki, pea ʻoku tau fakamālō ai ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e efiafi ko eni. ʻI he efiafi ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke toʻo ha folofola, fai mai haʻatau fakalotolahi ʻi he efiafi ko eni, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻa e talanoa pea mo e malanga ki ai ʻi he uike kuo ʻosi, fekauʻaki pea mo e siasi ko eni ʻa ʻEfesō. ʻA ia naʻa tau lave ki ai he uike kuo ʻosi ʻia Fakahā vahe ko e hono 2, veesi hono ʻuluaki ki he veesi ko e hono 7. ʻA ia ko e ngaahi siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia Maina, naʻe folofola pea naʻe lea e Laumālie ki he ʻāngelo pe ko e kau faifekau ʻi he siasi, ko e ngaahi fekau ʻoku tala ki he siasi. Pea ʻoku ou tui ʻe kāinga ko e mōtolo, ko e fakahinohino ia ki heʻetau lotu ʻoku tau fai, hangē ko ia naʻe hoko mai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni, pekia pea toetuʻu, koeʻuhi ke fakamoʻui ʻa kitautolu pea mei heʻetau ngaahi angahala, pea ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Pea ko e mōtolo ia e lotu, pea mo e meʻa kotoa pē fekauʻaki pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, naʻe malanga pea naʻe ngāue ki ai ʻa Sīsū. Pea ʻi he ʻalu ʻa Sīsū ki hēvani, naʻe talamai ʻe Sīsū te u ʻalu ka te u hanga ʻo ʻomai, kae hoko mai ʻa e tokotaha. Tokotaha ko ia ʻoku talanoa ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEne ngāue te ne fai ʻi māmani ʻi he kakai tui, ʻi he siasi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e mōtolo ia e ngaahi siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia Maina, ʻoku ʻasi tuʻo fitu, pea ko e lea ia Laumālie naʻe fai ki he ngaahi siasi ʻe fitu ko eni. Ko ia ʻoku telinga ke fakafanongo ia ki he leʻo ʻo e Laumālie. Ko ia ʻoku telinga ke fakafanongo ki he leʻo ʻo e Laumālie. Pea ko e ngaahi siasi ʻe fitu ko eni ʻi ʻĒsia Maina, naʻe ʻi ai pē ngaahi fekau, he ko e ngaahi ko Sīsū pē ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he siasi. Ko Sīsū ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu mai ʻa e fokotuʻutuʻu pe ko e structure ʻi he siasi. Pea ko Sīsū pē ʻoku ne ʻiloʻi kitautolu pe ko e kakai ʻoku kau ki he siasi ʻo e ʻEiki. Hangē ko e siasi naʻa tau lave ki ai ʻi he uike kuo ʻosi, e siasi ʻo ʻEfesō. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u toe toʻo mai e ngaahi fakakaukau ke fai mei ai ʻetau vahevahe he efiafi ko eni, ʻoku ou tui e ngaahi uike kuo maliu atu naʻe kau ia e ngaahi lēsoni. Naʻe fai ʻa e vahevahe pea fai e malanga pea mei ai. Fekauʻaki pea mo e tohi ko ena ʻEfesō vahe ko hono 5. Veesi hono 17 pea mo e veesi hono 18, ʻoku ʻi ai ʻa e lea ko eni. ʻOua naʻa mou taʻepoto, ka mou ʻiloʻi ko e hā ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua. Veesi hono 18. ʻOua naʻa mou konā ʻi he uaine ʻoku tupu ai e fakalielia, ka mou fonu ʻi he Laumālie, ko e finangalo ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa mou konā ʻi he uaine ʻoku tupu ai e fakalielia, ka mou fonu ʻi he Laumālie, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Veesi ko ē, toe foki veesi hono 17. ʻOua naʻa mou taʻepoto, ka mou ʻilo ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua. Kāinga, ko e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni ʻoku pehē, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke tau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e finangalo ia ʻa e ʻOtua ki hono siasi ke nau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko hono fakalea ʻe taha, ko e command ia naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ki he siasi, siasi mahuʻinga, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke mou fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e lea ko eni ʻa e ʻaposetolo naʻa ne fai ki he siasi, kuo ne hanga ʻo ʻiloʻi e kamataʻanga pe ko e uho, pe ko e ʻelito naʻe kamata ai e siasi ko eni ʻo ʻEfesō. Ko e siasi naʻa nau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa nau aʻusia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Heʻikai lava ke ke lea tatau kiate koe ke ke fonu he Laumālie, ʻo kapau naʻe teʻeki ai ke ke fonu koe kimuʻa ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Manatuʻi ko e siasi ʻo ʻEfesō naʻe kamata ʻia Ngāue vahe 19. Hili ia taʻu ʻe 25, fokotuʻu e ʻuluaki siasi pe ko e huaʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ngāue vahe 2 veesi ʻuluaki ki he veesi hono 4. ʻOsi e taʻu ʻe 25 pea mei ai. Meʻa tatau naʻe hoko he siasi ʻEfesō. Hoko atu e ʻaposetolo ko Paula, kau tangata pē toko 12. Fakatokangaʻi ʻe Paula ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku misi pea mei he siasi ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku misi he kau tangata ko eni. Pea ko e ʻeke ia ʻa Paula, ko e papitaiso hai kuo mou papitaiso ai? Ko e tala pe ko e tali e kau tangata ko eni, ko e papitaiso pē ʻa Sione Papitaiso. Talamai naʻe hilifakinima ʻa Paula kiate kinautolu, pea naʻe fakafonu ʻa kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea naʻe kamata ke nau leaʻaki ʻa e lea kehekehe. Tohi ko ena ʻa Paula naʻe fai ki he siasi pe ko e kāingalotu ko ʻEfesō, ko e fakamanatu kiate kinautolu ʻa e uho naʻe kamata ʻa e mālohinga ʻo e siasi, ko e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ne toe hanga fakamanatu kiate kinautolu, mahuʻinga, ʻoua naʻa mou konā he uaine, he ʻoku tupu ai e fakalielia, ka mou fonu he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Kāinga, ko e finangalo ia ʻa e ʻOtua. ʻUluaki, ʻoua naʻa tau taʻepoto. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoua te tau taʻeʻilo ki he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e loto, ko e mafu eni ʻa e ʻOtua ki hono siasi. Ko e lea mai e Laumālie ki he siasi ʻo ʻEfesō, ko e ngaahi ko e hā, ko e siasi ia naʻe kamata ʻe he ʻOtua ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e siasi ia naʻe kamata ʻaki e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea naʻe mahinoʻi he siasi ko eni ʻa e lea naʻe fai ki he siasi, ʻoua naʻa mou konā he uaine, ka mou fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fonu, ko e meʻa ʻoku toutou fakafonu maʻu pē. Fakafonu maʻu pē ʻetau moʻui. Ko ʻetau tali ʻa Sīsū pe ko ʻetau fanauʻi foʻou ʻoku tuʻo taha pē. Ka ko ʻetau fakafoʻou ʻoku fai ʻi he ʻaho kotoa pē. Loma vahe 12, Veesi hono ʻuluaki mo e veesi hono ua. Ko e meʻa ʻoku ʻi he ʻaloʻofa ongongofua ʻa e ʻOtua ke mou ʻoatu homou sino ko e feilaulau moʻui, ko e ngāue ʻoku taau mo kimoutolu ke fai ia. Veesi hono ua, ʻoua ʻe fakatatau ʻa kimoutolu ki he māmani, ka mātuʻaki liliu ʻa kimoutolu he tefito homou loto, ke mou ʻilo pau ko e hā e finangalo ʻa e ʻOtua, ʻa hono lelei, ʻa hono ʻaonga pea mo hono haohaoa. Kāinga, ko ʻetau fonu he Laumālie ʻo e ʻOtua, fakafoʻou ai ʻetau fakakaukau, pea tau ʻiloʻi ai e finangalo ʻa e ʻOtua, pea tau fai ai ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua. Makatuʻunga ʻi he ivi pea mo e mālohi ʻo e ʻOtua ʻoku nofoʻia heʻetau moʻui, tau malava ai ke tau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ivi pea mo e mālohi ʻa e Laumālie ʻoku nofoʻia heʻetau moʻui, pea ʻoku fai tuʻutuʻuni ʻiate kitautolu, pea tau fai ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haʻu ʻa Sīsū ke papitaiso ʻi he vai lahi. Pea ʻoku tonga e lue mai ʻa Sīsū, mamata atu ʻa Sione Papitaiso kia Sīsū. ʻUluaki Sione vahe hono ʻuluaki, veesi hono 36 mo e veesi hono 39 ʻoku ʻasi ai e lea ko eni. Pea ne mamata kia Sīsū pea ne pehē, vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻave e angahala ʻa māmani. Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻave e angahala ʻa māmani. Talanoa Mātiu vahe ko ē hono 3, ko e haʻu ʻa Sīsū ko ē ke papitaiso, talaange ʻe Sione, ʻEiki, ʻoku ʻikai taau pea mo au ke u vete e tofuvaʻe ʻi ho vaʻe. Talaange ʻe Sīsū, fai ʻe koe ʻa e meʻa ni ke mamata pea ke muimui ki ai ʻa e māʻoniʻoni kotoa pē. Mamata ki ai e kakai tui kotoa pē. Ko e papitaiso he vai lahi, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ko e papitaiso he vai lahi, ko ʻetau fakahaaʻi ki māmani, ko ʻetau tali ʻa Sīsū, ko ʻetau fakahaaʻi ki māmani ʻetau ʻatamai lelei mo e meʻa ʻoku tau tui ai, kuo tanu ʻetau tangata motuʻa, ka ko ʻetau tuʻu fakataha pea mo Kalaisi, ko e tangata foʻou. Pea hili ko ē hono papitaiso ko ē ʻe Sione ʻa Sīsū, talamai pea ne tuʻu hake pea naʻe lotu ia. Pea lolo, pea hili ʻene lotu, talamai naʻe mavaeua e langi. Pea naʻe hoko mai ʻa e lupe, ko e fakataipe ʻo e Laumālie ʻo haʻu ʻo tuʻu ʻiate ia. Pea naʻe hoko mai pea mo e leʻo. Pea ko e leʻo ko eni naʻe pehē mai, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga ena, ʻa ia ʻoku ou hōifua ki ai. Ko e kamataʻanga ʻene ministry, ko e kamataʻanga ʻene ngāue ʻa Sīsū. ʻEne hili hoko mai e Laumālie ki heʻene moʻui, ongo mai pea mei he leʻo pea mei he langi, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga ena, ʻa ia ʻoku ou fiemālie ko ē ki ai. Hoko atu ko ē he vahe hono 4, Mātiu vahe hono 4, veesi hono ʻuluaki. Talamai pea naʻe hanga he Laumālie ʻo tataki ʻa Sīsū ki he toafa ke ʻahiʻahiʻi. Ko e Laumālie naʻa ne hanga ʻo tataki ʻa Sīsū ki he toafa. Ko e Laumālie naʻa ne hanga ʻo ʻave ʻa Sīsū. Talamai naʻe ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū, pea ʻosi kotoa e ngaahi meʻa ni, pea ʻalu e tēvolo ʻo fuoloasiʻi. Pea pehē leva veesi ko ē hono 14, pea naʻe foki ʻa Sīsū ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatokangaʻi ange, naʻe hoko mai e Laumālie kia Sīsū. Laumālie naʻa ne hanga ʻo tataki ʻa Sīsū. Naʻe foki ʻa Sīsū hili e ʻahiʻahi ʻi he mālohi pea mo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku mamata ai e tēvolo kia Sīsū naʻe hā? Naʻe hola. Taimi kotoa pē naʻe mamata mai ai ʻa e ngaahi laumālie ʻuli kia Sīsū, naʻe kaikaila. Ko e hā e meʻa ʻoku ke haʻu ai ʻo fakamamahiʻi kimautolu? He naʻe sio mai kinautolu, ko Sīsū eni ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū eni ʻoku ʻi ai e mālohi lahi ʻiate ia ke kapusi ʻaki e tēvolo, fakamoʻui e mahaki, fakaʻā e kui, fakalea e noa, fakaongo e tuli, fokotuʻu e mate. Sio ki he kamataʻanga e ministry pea mo e ngāue ʻa Sīsū. Ko e mālohi, ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau ko Sīsū ē ʻoku ne hanga ʻo tā mai e sīpinga kiate kitautolu, pea maʻu ʻa Sīsū ki he langi, pea hoko mai hono Laumālie Māʻoniʻoni, papitaiso, fakafonu e moʻui e kau ākonga naʻa nau muimui ʻiate ia. Nau malangaʻi e kosipeli pea mo e ongoongolelei. Mafola ai e lotu ia ʻi ʻĒsia. Fokotuʻu ai e ngaahi siasi ko eni ʻOku talanoa ki ai ʻa Fakahā vahe ko ē hono 2 pea mo e vahe ko ē hono 3. Pea ko e taha eni e fakamanatu ko ē naʻe lea ʻa e ʻaposetolo ki he siasi ʻo ʻEfesō, fakamanatu kiate kinautolu. Mahuʻinga ke nau fonu ʻi he Laumālie. Mahuʻinga ke nau fonu ʻi he Laumālie. Kāinga, ʻoku ou tui ko e lea ko ia, ko e lea mai kiate kitautolu. Tulou pē pe ko e hā e siasi, kautaha lotu ʻoku ke kau ki ai. But I believe ko e mōtolo eni ki he siasi ʻo e ʻEiki, ki he siasi fakakalisitiane. Hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni? Talamai ʻe Ngāue vahe 1 veesi hono 8, ʻo ka mou maʻu pē mālohi ʻo ka hoko mai Laumālie Māʻoniʻoni, te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni, Siutea, Selusalema, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻA ia ko e Laumālie ia ʻoku ne hanga ʻo fakafonu ʻo fakaivia kitautolu ke kau hoko ai ko e kau fakamoʻoni pea mo Kalaisi. Pea ko eni ʻoku toe lea pē ʻa e ʻaposetolo ki he kāingalotu ʻo ʻEfesō, mahuʻinga pē ke fonu mo e kāingalotu, mahuʻinga pē ke fonu pea mo e siasi ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, he ko e finangalo ia ʻa e ʻOtua. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku fiemaʻu kitautolu ia ke tau toutou fonu, toutou fonu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Kae hā? Malava ke tau ʻiloʻi, tau fai e finangalo ʻa e ʻOtua, ʻikai ʻi he ivi ʻo ha mālohi pe ko ha kautau, ka ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ngāue vahe ko ē hono 2, veesi hono 14 ki he veesi hono 18. Hoko mai Laumālie ʻo fakafonu ʻaki e fale naʻa nau ʻi ai. Kamata ke nau lea ʻaki ʻa e lea kehekehe. Manatuʻi ko e ʻaho ko eni ko e kātoanga naʻe fai ʻi Selusalema. Ō mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Nau fanongo kinautolu, nau lea ʻaki e kau ākonga ʻe toko 120 ko eni e lea kehekehe. Naʻa nau ofo pea nau ʻohovale. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻoku nau fai, kau tama ni ʻoku nau konā. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko kiate kinautolu? Lolotonga ʻenau puputuʻu mo ʻenau ngaahi fehuʻi naʻe fai ko ia, naʻe makape hake ʻa Pita, pea malanga ʻa Pita he ʻaho ko ia. Ei, fuʻu pongipongia eni ia ke fai ha konā ʻo hangē ko hoʻomou lau. Ko e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ko eni, ko ia ia naʻe palōfisai, naʻe kikite ki ai ʻa Sioeli. ʻOku pehē ʻe kikite ʻa Sioeli, ʻi he ʻaho fakaʻosi pe ko e kuonga fakamui, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo huaʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni ki he kakano kotoa pē. Pea ʻe faʻa misi e kau talavou, ʻe faʻa kikite kau fine, ʻe faʻa palōfisai, ʻe faʻa kikite kau talavou mo e kau finemui, pea ʻe faʻa misi ʻa e ngaahi mātuʻa. Ko ia ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ko eni. Malanga ʻa Pita, ko e ʻuhinga ko e hā? He naʻe fakafonu ʻaki e Laumālie ʻo e ʻOtua, fakamoʻoni, ko e meʻa eni naʻe kikite ki ai ʻa e palōfita. Ko e meʻa eni naʻe sio ki ai ʻa Sioeli mei he Fuakava Motuʻa. Hokosia ia he ʻaho ko eni. Hoko mai Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo fakafonu ʻa ʻetau moʻui. Ngāue vahe 4 veesi hono 31. ʻOatu e lipooti e lahi ʻahiʻahi pea mo e fakatanga. Talamai naʻa nau lotu. Lolotonga ʻenau lotu ʻi he fale naʻe ngalulu e fale. Naʻa nau lea ʻaki e lea kehekehe pea naʻe hoko mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakafonu ʻa ʻenau moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lolotonga e malanga ʻa Pita, talamai naʻe hoko mai e Laumālie, fonu ʻa Pita he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻa ne tuʻu hake pea ne malanga ʻaki e kosipeli pea mo e ongoongolelei. Sitīveni, tolomakaʻi ʻa Sitīveni ko e ʻuhinga ko ʻene malanga naʻe fai. Fonu ʻa Sitīveni he Laumālie Māʻoniʻoni. Lolotonga hono tolomakaʻi, naʻa ne sio fakamamaʻu ki he matapā ʻo langi kuo ava ia. Naʻa ne sio fakamamaʻu kia Sīsū ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Pea ʻasi e lea ko eni pea naʻe fonu ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke u fonu he Laumālie? Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke fakafoʻou ai ʻeku moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē? Hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke u talangofua, lava ke u ʻiloʻi e finangalo ʻo e ʻOtua, he ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai finangalo e ʻOtua ia ke tau konā, tau ʻosi ʻilo pē kitautolu e natula ʻo e tangata konā. ʻOku tau ʻosi ʻilo pē ʻe tautolu e natula e tangata ʻoku maʻu he kava mālohi ʻene moʻui. Ko e taimi ʻoku maʻu ai he kava mālohi ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke tau toe puleʻi ʻe kitautolu kitautolu. Hanga he kava ʻo puleʻi hotau sino. Hanga he kava ʻo puleʻi hotau ʻatamai. Fai tuʻutuʻuni e kava mālohi ia ʻi heʻetau moʻui. Pea ko e meʻa ʻoku tau fai ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai loto ke tau fai. Ko e taimi ʻoku ke fonu ai ʻi he kava mālohi ho sino, ʻoku toki ʻilonga mai ai ko hai koe. Ngaahi meʻa ko ē naʻe puli loto ʻi ho loto, ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻikai ke ʻasi ki tuʻa, ʻasi kotoa ia ki tuʻa he taimi ʻoku hanga he kava mālohi ʻo puleʻi koe. Tā ko e tama, ko e tama fakalongolongo, ka ʻoua naʻa konā. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻi kolo ni. ʻOua naʻa konā, ʻoku te toki lava leva ʻo tala ʻa e ʻulungaanga e tokotaha. Ngaahi meʻa ia ʻoku puli ia ʻi loto. Ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ke sio koe ki ai. Ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ke fakatokangaʻi ʻe koe ai. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ne huʻakavaʻi ai, ko e taimi ko ē ʻoku puleʻi he kava mālohi ʻene moʻui, ʻoku hā, toki eʻa kotoa mai e ngaahi meʻa ko ia ki tuʻa. Ko e ʻuhinga ko e hā, ko ʻene konā, ʻikai ke ne lava ia ʻo puleʻi ia, ka ʻoku hanga he konā ʻo hā, ʻomai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi hono loto, mo e ngaahi meʻa ʻoku puli ia ʻiate ia. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tau hanga ʻo fakaʻatā, pe ko ho tamai, hūfanga he fakatapu, pe ko ha taha mo ʻapi ʻoku konā, sai ange ke ʻalu ʻo konā, pea ʻalu ai pē toki foki mai pē ko malele konā. He ka hū ha tangata konā, pe ko ho hoa, pe ko ho foha, pe ko ho fānau, nau konā he loto fale ko eni, ko e maumau lahi ia ʻe hoko. Ko e vālau lahi ia ʻe hoko. Ko e ʻuhinga ko e hā, natula ia ʻa e ngāue kava mālohi ʻoku ne fai he moʻui ʻa e tangata. Pea ko e ngaahi decision, ko e ngaahi fili ʻoku fai he kava mālohi, he fakalea, ʻoua naʻa mou konā ʻi he kava ʻoku tupu ai e fakalielia. Ko hono fakalea ʻe taha, ko e ngāue kava mālohi ʻoku ne fai heʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo ʻomai ha meʻa lelei ʻe taha. Ko e ngāue pē kava mālohi ʻoku ne fai ʻi he sino e tangata, ʻoku ne ʻomai maʻu pē e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke sai. ʻOku ne ʻomai maʻu pē e ngaahi meʻa ʻoku ʻi loto ʻiate koe. Ngaahi meʻa ko ē naʻe fufū ʻoku ke lava ʻo lea mai ʻaki ki tuʻa. Tokotaha ko ē naʻa ke ʻita ai, tokotaha ko ē, pe ko e taʻu ʻe fiha. ʻOku toki ʻomai ki tuʻa he taimi ʻoku ke hā, he taimi ko ē ʻoku ke konā ai, ʻoku ke lava leva ʻo lea ʻaki e ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ia ko ia ʻoku ʻikai ko ha ngaahi meʻa lelei. Ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke tokoni ia ki he anga e nofo e fāmili. ʻOku ʻikai tokoni ia ki he anga e nofo e siasi. ʻOku ʻikai tokoni ia ki he anga ʻetau moʻui fakafoʻituitui. Pea tau ʻilo, ʻoku ʻikai ke tau saiʻia, pea ʻoku ʻikai ke tau loto ke hanga ʻe he kava mālohi ʻo puleʻi ʻetau moʻui. Ko e fakakaukau ia naʻe lea ki ai ʻa e ʻaposetolo, he ko e konā he kava mālohi, ʻoku ne hanga ia ʻo fakatupu, ʻoku ʻikai ke ha meʻa lelei ʻe taha ai. Ka ko e fonu he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e finangalo ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. He talanoa e tohi ko ē ʻa ʻEfesō, ngaahi veesi ko ē kimuʻa. Ko e pukepuke ʻa e uouangataha, ʻa e unity ʻi loto ʻi he siasi. Tau malava ʻo siʻaki e tangata motuʻa, ka tau ʻai e tangata foʻou. Tau lea ʻaki e moʻoni ki hotau fanga tokoua. ʻOua naʻa tau hanga ʻo lohiakiʻi kinautolu. ʻOua naʻa tau hanga ʻo kākaaʻi kinautolu. ʻOua naʻa mou fakamamahi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne hanga ʻo fakaʻilongaʻi kimoutolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Husepāniti, ke ke ʻofa moʻoni ʻi ho uaifi. Ke ke ʻofa moʻoni ʻi ho hoa. Vahe 5 ia, veesi ko ē hono 22 mo hono 25. Kau fefine, mou fakavaivai ki homou ngaahi husepāniti ʻi he ʻEiki. Ngaahi husepāniti, mou ʻofa ʻi homou ngaahi uaifi. Vahe 6, veesi hono ʻuluaki, fānau, mou talangofua ki homou mātuʻa ʻi he ʻEiki. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fonu ai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni pe ko e mālohi ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui, ʻoku tau malava ai ke tau hanga ʻo fai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo he ngaahi veesi kimuʻa, ʻo aʻu ki he vahe 6 kotoa. Tau lava ʻo tui e teunga tau. Tau ʻilo e feituʻu ke ʻai ai e teunga tau. Tau lava tuʻu maʻu ʻi he ʻEiki pea mo e lahi ʻo ʻene māfimafi. Ko e mahuʻinga ia ke hā? Malava pē ia ʻo kapau te tau hā? Te tau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku fai tuʻutuʻuni mai ʻi he ʻātakai, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fehangahangai pea mo ia, ʻoku tau malava pē ia ʻo kapau te tau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e siasi, ko e siasi ʻa e ʻOtua. Pea ko e hoko mai ʻa Sīsū ko e fakamoʻui ki māmani. Fakamoʻui e tangata mei heʻene angahala. Foki ʻa Sīsū ki hēvani, ko ʻene meʻa ʻoku fai ko ʻene lotu hūfia mai maʻa kitautolu. Pea ko e meʻa ʻa Sīsū ne ʻomai ki māmani, hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Talanoa ki ai ʻa Sione, vahe 16, vahe 14. Tokoniʻi ʻetau ngaahi vaivai, tataki ʻa kitautolu ki he moʻoni kotoa pē. Laumālie te ne akoʻi kiate kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Hoko mai e Laumālie te ne hanga fakamoʻoniʻi au. Ē? Fehokotaki ho laumālie ʻo ke ʻiloʻi ko koe, ko e fānau koe ʻa e ʻOtua. Pea ko e Laumālie ko ia ʻoku ngāue ʻi loto ʻi he siasi. Hangē ko e ngaahi siasi ʻe fitu ko eni ʻi ʻĒsia Maina. Kāinga, fanongo ki he ngaahi lea naʻe fai ki he siasi ko eni. Ko ia ʻoku telinga ke fakafanongo ki he leʻo ʻo e Laumālie. Ko e fehuʻi e ʻaho ko eni, ʻoku tau ako nai ke tau fakafanongo ki he leʻo ʻo e Laumālie pe ʻikai? Ko e meʻa nai ʻoku tau fai ʻi he siasi, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua pe ʻikai? Ko e meʻa ʻoku tau fai ʻi he siasi, ko e lea atu ia ʻa e Laumālie ʻOtua kiate koe pe ʻikai? He ʻoku ʻikai ngata pē ʻetau hoko ko e kau fakamoʻoni ki māmani, ki he kakai ʻoku kei mole he angahala ko Sīsū ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Ka ʻoku malava ke tau toe fakamoʻoni ʻi loto ʻi he siasi ʻa e mālohi lahi ʻa e ʻOtua, nofoʻia heʻetau moʻui, pea ʻoku lava ai ke tau fai e finangalo ʻa e ʻOtua ʻi he siasi. Pea mo e ui ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Pea ʻoku tau hoko ai ko e tāpuaki, tau hoko ai ko e fakakoloa. Pea ʻoku tau ʻi he siasi ko hono hā? Ko e sino hāmā ia ʻo Kalaisi. Ko kitautolu ko e ngaahi kupu. Pea ko ʻetau ngāue ʻoku fai ko ʻetau ʻi ai ke hā? Ke langa hake ʻaki ʻa e siasi ʻo e ʻOtua ʻi māmani. Ko e fehuʻi mālie ʻoku ou faʻa fai maʻu pē ʻi he siasi. Ko hono tuku ʻo ʻIvi mo ʻĀtama ki he ngoue ʻĪteni, ko e fakatupu ʻa e ʻOtua fakaʻofoʻofa. Tau faʻa mai ʻo pana tau ʻi he ngoue ʻĪteni. Tau kai ʻi he mohu, ʻi he tāpuaki naʻe fakatupu he ʻOtua. Pea tuku he ʻOtua ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ki he ngoue ʻĪteni. Ko e fehuʻi ʻoku ou fai, naʻe monūʻia nai ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ko ʻena nofo he ngoue ʻĪteni, pe naʻe monūʻia e ngoue ʻĪteni koeʻuhi ko ia ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama? Haleluia. Meʻa kotoa pē naʻe fakatupu he ʻOtua naʻe lelei pea naʻe fakaʻofoʻofa ʻi he kamataʻanga. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ki he ngoue ʻĪteni ʻi hona fatongia. Pea ke na hoko ko e tāpuaki ki he meʻa naʻe ʻosi fokotuʻu pē mo faʻu fakatupu ʻe he ʻOtua. Pea ko eni, naʻe toe malaʻia pē kelekele koeʻuhi ko hai? Ko ʻIvi pea mo ʻĀtama. Naʻe mei monūʻia pē ngoue ʻĪteni ko hai? Ko ʻIvi pea mo ʻĀtama. Kāinga, ko ʻetau kau ki he siasi ʻo e ʻOtua, ko e siasi ʻe monūʻia, ko e siasi ʻe tāpuaki, ko e siasi ko e fakakoloa. Koeʻuhi ko e hā? Ko ʻena ko hoʻo kau ki he siasi, hoko ko e tāpuaki, hoko ko e fakakoloa. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ivi, ko e mālohi, ko e malava. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ngāue Laumālie ʻoku fai he moʻui. Ko e ngaahi talēniti, ko e ngaahi meʻaʻofa. Ko e meʻa ʻoku ʻoatu he ʻOtua kiate koe, ʻoku ke hanga ʻo langa hake ai e siasi ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e finangalo ia ʻa e ʻOtua, Ke tau hoko ʻo tāpuaki hono siasi, ke fakakakato hono finangalo ʻi māmani. Ko e pau ia kiate kitautolu, ke tau fonu ʻi he Laumālie. Ko hono fehuʻi ʻe taha. Fēfē ʻo kapau ʻoku vaeua pē ʻetau moʻui, ko e anga ʻetau fua tautau. Pea kapau ʻoku ke kau ki he siasi, ʻoku teʻeki ke ke fonu koe, ʻoku ke ʻilo pē koe ʻoku ke empty, ʻoku ke maha. Ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ʻe he ʻaposetolo ʻene aʻu atu ki he siasi ʻo ʻEfesō, kau tangata ʻe toko 12. Mālō pē fai e lotu, mālō pē kau ki he siasi, ka ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku misi, empty, ʻi he moʻui e kau tangata ko eni. Hilifaki nima, lotu. Papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakakaukau, taimi ni ʻoku sai pē siasi ia, tautolu pē ia ʻoku tau kovi. Ko e siasi, ko koe pea mo au. ʻOku ʻikai ko e siasi ia ko e fuʻu falelotu, ʻoku ʻikai ko e siasi ia ʻa e ʻū sea. Ko e siasi ko e kakai kuo ui makehe, kuo fakamavaheʻi mei he mate ki he moʻui, mei he poʻuli ki he maama, mei he faifononga ki heli, ki he faifononga ki hēvani. Ko koe ia pea mo au e siasi ʻo e ʻOtua. Ko koe ia pea mo au ko e sino hāmai ʻa e ʻOtua ʻi māmani. Ko koe ia pea mo au ʻoku nofoʻia ai e mālohi ʻa e ʻOtua. Talanoa kia ʻEfesō vahe hono 2 pea mo e vahe ko ē hono 3. Pea ko kitautolu ia ʻoku kanokato ai ʻa e poto mo e ʻilo pea mo e lahi, loloto pea mo e māʻolunga ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau ngāue ʻoku tau fai he lotu pea ʻi he sino hāmai ʻo Kalaisi, ʻoku tau fai ʻi he ivi pea mo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou talanoa atu kiate koe, ʻoku ou lea atu kiate koe he efiafi ko eni. Ko e ngaahi ko e lea ʻa e ʻaposetolo ki he kakai naʻa nau aʻusia ʻa e fonu, ʻa e mālohi. ʻOku ʻikai ko e talanoa atu ka fanongo talanoa. ʻOku ʻikai ko ha talanoa atu ka haʻu fanongo ʻi ha faʻahinga meʻa, ʻikai, ko e talanoa kiate koe ʻi he ʻaho naʻa ku papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Tokotaha au ia naʻa ku mā, ʻikai ke u lava atu he kakai ʻo lea. Tokotaha au ia naʻa ku hangē pē naʻa ku lava pē ke u hanga ʻo fakapuliki au pea taimi lahi lahi ʻeku toi, ko ʻeku ilifia, ko ʻeku manavahē, ko e ʻuhinga ko e ʻulungaanga naʻa ku fai pea sio mai kakai ʻo ʻiloʻi ai, ʻo ʻiloʻi au. Ka ko e ʻaho ko ē naʻa ku papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻaho naʻa ku aʻusia ai ʻa e moʻoni pea mo e moʻui ko eni. Kāinga, fakafetaʻi ki he ʻEiki, tā ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku toe makehe ange ia. Mālohi lahi ange ia heʻetau haʻu kia Sīsū Kalaisi. Talamai he ʻikai, faingataʻa ʻeku ʻalu atu ʻo lotu ko e ʻuhinga ʻoku ou kei ifi pē au. Faingataʻa ʻeku ʻalu atu ki he lotu ko e ʻuhinga ʻoku ou kei konā pē au. Faingataʻa ʻeku ʻalu atu ki he lotu ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke u lava tuku ʻeku angahala. He ʻikai te ke malava koe ʻi haʻo mālohi pe ko ho ivi ke ke tuku e meʻa ko ia. Kae ʻoua kuo ke haʻu ʻo fakaʻatā mo ke talaange, Sīsū, fakafonu ʻeku moʻui he efiafi ko eni. ʻE fakafonu he ʻEiki hoʻo moʻui ʻi he efiafi ko eni. Ko e Laumālie, ko e meʻaʻofa. Ko e Laumālie, ko e tokotaha ia ʻoku fekauʻi mai ʻe he ʻOtua ko hono fakafetongi. Ngāue ʻi he siasi, ngāue ʻi heʻetau moʻui ʻi he ʻaho ko eni. Tau lava lea ʻaki e moʻoni ki hotau fanga tokoua. Tau lava lea ʻaki e moʻoni ki hotau ngaahi fāmili. ʻIkai ke toe pule mai e loi. ʻIkai ke toe fai tuʻutuʻuni mai e angahala, tangata motuʻa. Tau siʻaki e tangata motuʻa. Fakafoʻou homou loto, fakafoʻou hotau ʻatamai. Pea mou ʻai e tangata foʻou. Kuo fakatupu ke tatau pea mo e ʻOtua ʻi he angatonu moʻoni mo e māʻoniʻoni moʻoni. Kāinga, ko eni e natula, ko eni e ʻīmisi ʻa e ʻOtua naʻa ne fakatupu ai kitautolu he kamataʻanga. Ke tau ngaohi tatau ʻi hotau ʻīmisi mo hotau tatau. Fakatupu ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama ʻi he ʻīmisi pea mo e tatau ʻo e ʻOtua. Angatonu, māʻoniʻoni moʻoni. Pea ko e taimi naʻe hoko mai angahala he vahe 6:3, naʻe mahuʻi ʻa e ʻīmisi mo e tatau ʻa e ʻOtua pea mei he ʻuluaki ongo mātuʻa. Hoko mai ki he vahe 6:5, fanauʻi ʻe ʻIvi pea mo ʻĀtama ʻa Seti. Pehē leva he vahe ko ē hono 5 veesi 1 ki hono 3, naʻe fakatupu ʻa Seti ʻi he tatau pea mo e ʻīmisi ʻo ʻIvi pea mo ʻĀtama. ʻIkai toe fakatupu ʻa Seti ia ʻi he ʻīmisi mo e tatau ʻa e ʻOtua. Fakatupu kinaua he ʻīmisi pea mo e tatau ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama. Fakatupu koe ʻi he ʻīmisi pea mo e tatau ho tamai pea mo ho faʻē. Fanauʻi ai kitautolu ko e angahala. Fai angahala e tokotaha kotoa pē, tōmui he fakamālō ki he ʻOtua. Totongi e angahala ko e mate, moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo pekia ʻi he kolosi. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakafoki mai ʻa e nāunau naʻe mole pea mei he tangata, pea mei he kamataʻanga. Fakafoki mai ʻe Sīsū kiate koe pea mo au ʻi he ʻaho ko eni. Fakafoki mai kitaua ki he siasi ʻo e ʻOtua. Liliu ʻeta fakakaukau. Change the way you think. Liliu ʻeta fakakaukau mei he tangata motuʻa. Ta ʻai e tangata foʻou, ko ʻeta ʻiloʻilo pau e meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi mo ʻeta hanga mahinoʻi ʻa e uho mo e loloto e kosipeli. Pekia pea mo e toetuʻu ʻa Kalaisi pea mei he mate. Talamai pea tau ʻai e tangata foʻou. Ko e tangata foʻou, ko Kalaisi ia. Angatonu moʻoni, māʻoniʻoni moʻoni. Ko ia e moʻui, ko ia e laumālie ʻoku fakatupu he moʻui e tokotaha tui. Ko ʻetau tulituli ki he moʻui angatonu. Tau tulituli ki he moʻui māʻoniʻoni. He ko e moʻui ʻa hai, ko e moʻui, ko e tatau ia ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ʻoku ʻi heʻetau moʻui ʻa kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke tau kei nofo ʻi he pekia mo e telio ʻa Sīsū ʻi Kalevale. Ka tau moʻui ʻi he fakatonuhia, he toetuʻu ʻa Sīsū pea mei he mate. Fakatonuhiaʻi koe, fakatonuhiaʻi au. Naʻa ku pekia au, ʻave kotoa homou ngaahi angahala, ka ke hoko koe ko ʻeku māʻoniʻoni. Kapau ʻe toki ʻia Kalaisi ʻa e tangata, ko e mata fatu foʻou ia. Mole atu e ngaahi meʻa motuʻa, ʻoku hoko ʻo foʻou ʻa e meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe Kalaisi ko ʻene haʻu ʻo fakafetongi. ʻAve kitautolu ko e malaʻia, fua ʻetau ngaahi angahala. Fakafetongi e angahala ia ka tau hā? ʻOmai e māʻoniʻoni ke tau tui. Fakamasivesivaʻi ia ke masiva ia ka tau hā? Ka tau tuʻumālie kitautolu. ʻIkai ke tau kei hoko e kau sevāniti ko e pōpula ki he angahala, ka tau hoko e hā? Ko e ngaahi foha, ko e ngaahi ʻofefine, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Pehē ʻe Sione, ka tau fakatauʻatāinaʻi he ʻAlo ha tangata, ko e tauʻatāina ia ʻoku moʻoni. He ko ia ʻoku fai angahala, ko e pōpula ki he angahala. Hoko mai ʻa Sīsū ʻo fakafetongi, ʻoua naʻa tau toe pōpula ki he angahala, ka tau hoko e hā? Tau hoko e pōpula ʻa Kalaisi. Pea ko ʻetau haʻu ʻo maʻu e moʻui ʻa Kalaisi, ʻoku ʻikai ke toe fakafonu ʻaki ʻetau moʻui, tau toe konā, ke hanga he kakano, ke hanga he ʻātakai ʻo puleʻi ʻa ʻetau moʻui. Ka ko ʻetau haʻu ko ē ʻo nofo mai kia Kalaisi, hanga ʻe Kalaisi ʻo fakafonu ʻaki ʻetau moʻui ʻaki hono Laumālie Māʻoniʻoni. Loma vahe ko ē hono 5, veesi ko ē hono 5. Ka huaʻi he ʻOtua ʻe hono Laumālie e ʻofa fakaʻotua ki hotau laumālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻofa ia ko eni, ko e fiefia, ko e melino ia ko eni, ʻoku ʻikai ke maʻu ia ʻi māmani. ʻIkai ke maʻu ia he naikalapu. ʻIkai ke maʻu ia he ngaahi feituʻu fakafiefiaʻanga. Ko e fiefia, ko e melino, ko e nonga ko ē ʻoku kumi ki ai ʻa māmani, ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē. Ko e talanoa ki he fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he matavai ʻoku mapunopuna ʻi ho loto. Ko e hā? Ko e fakafonu ia ʻe Kalaisi ʻa hoʻo moʻui. Ne hoko mai ʻene Laumālie ke nofoʻia, pea ke fakafonu ʻa hoʻomou moʻui. Mahalo pē te ke ʻeke mai he fefine kiate au, faifekau, ko e hā e meʻa te u fai ke u fonu ai he Laumālie Māʻoniʻoni? Ko e hā e meʻa te u fai ke u fakaʻatā ki he Laumālie? Kāinga, ko e tokoni ʻe fai kiate koe, hūfanga he fakatapu, te ke lava pē koe ʻo tataki e hoosi ki he vai, ka ʻikai te ke lava koe ʻo fakainu. Pea kapau ko ha fuofua taimi ni ke ke fanongo, mahuʻinga ke fonu he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e palōmesi ko ia ʻoku totonu ia pea maʻau, totonu ke ke maʻu ʻa e palōmesi ko ia. ʻUluaki, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke fakafonu hoʻo moʻui, kuo pau pē ke ke fakatomala. Ngāue vahe hono 2 veesi hono 38. Lolotonga e malanga ʻa Pita he ʻaho ʻo e Penitekosi. Veesi hono 37, ko e fanongo e kakai. Feituʻu kehekehe, talamai naʻe hā? Mahuhuhuhu honau loto. Ko e foʻi mahuhuhuhu ko ia ko e hā? Ko e ngāue ia ʻa e Laumālie, convict honau laumālie, honau loto. Malanga ʻa Pita ia, talamai he veesi 37, pea naʻe mahuhuhuhu honau loto. Kafo honau loto. Hangē ha hele ʻoku hoka ʻi honau loto. Nau fanongo ki he malanga ʻa Pita. ʻOku ʻikai ko e malanga ia naʻe maha ʻa Pita, pe naʻe malanga ʻa Pita naʻe vaeua. Talamai naʻe fonu ʻa Pita he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko ʻene malanga ko ē naʻe fai ia naʻe hā? Naʻe kafe, naʻe aʻu atu ia ki he kakai fanongo. Pea naʻe mahuhuhuhu honau loto. Veesi hono 38, pea ko e fehuʻi naʻa nau fai, Pita, ko e hā e meʻa te mau fai? Fakafetaʻi ki he, ko e fehuʻi tonu. Fehuʻi eni ʻoku totonu ke fai ʻe kitautolu kau Kalisitiane. Pea ko e tali ʻa Pita naʻe fai ko ē he veesi hono 38. Mou fakatomala, pea mou takitaha papitaiso. Pea te mou maʻu ai e foaki ʻofa ʻa e Tamai, ʻa e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie ʻoku ne haʻu ʻo nofoʻia ha moʻui ʻoku fakamaʻa, kuo fakatapui. Fuakava Motuʻa naʻe haʻu pē Laumālie ia meʻangāueʻaki e kau tangata. ʻOsi pea mavahe Laumālie. Ko hono ʻuhinga he ko e Fuakava Motuʻa ko e toto pē lami, monumanu naʻe fai ʻaki ʻa e fakalelei ʻo e angahala. Ko e toto ia ko ia ko e ʻufiʻufi pē angahala. Pea naʻe haʻu pē Laumālie ia, pea ʻosi pea mavahe. He ʻoku ʻikai lava e Laumālie ke haʻu ʻo nofoʻia ha meʻa ʻoku ʻuli. Hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni, ko e feilaulau. Tafe hono taʻataʻa ko e fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala. Fakaʻilongaʻi koe, ko e fānau koe ʻa e ʻOtua. Pau pē ke ke fakatomala. Hono ua, kuo pau pē ke ke talangofua. Ngāue vahe 5 veesi hono 23. ʻOku ne foaki e Laumālie kiate kinautolu ʻoku talangofua ki heʻene folofola. Fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke loto ʻaki ke tukulolo. ʻEiki, ko e hā ho finangalo kiate au? ʻOua te ke fanongo ki he folofola, ko e lea mai ia ki he tama ko ē, ko e lea mai ia ki hoku mali, ko e lea mai ia ki he ʻikai. ʻO kapau ʻoku ke ʻilo ʻoku lea atu e ʻOtua kiate koe heʻene folofola, mahuʻinga ke ke talangofua. He ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku na ngāue fakataha pea mo e Laumālie. Ongo tama ni ʻoku na ngāue fakataha pē. ʻOku ʻalu fakataha e folofola, ʻoku ngāue pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko hono tolu, kuo pau pē ke tau lotu, tau kole kiate ia. Luke vahe 11 veesi ko hono 13. Ko e hā ha tamai te ne kole mā hono foha pea foaki kiate ia ha maka? Kae fēfē ʻetau Tamai ʻi langi, ʻene fie foaki e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu ʻoku kole kiate ia. Ko ʻetau kole, ko ʻetau fiemaʻu. Kapau ko e fiemaʻu ia he ʻaho ko eni, kole. Talaange, Sīsū, ʻoku ou fiemaʻu ke ke hanga ʻo fakafonu ʻeku moʻui ʻi he pō ko eni. ʻOku ʻaʻau ia ʻi he efiafi ko eni. ʻI ai e kaungā tangata ʻe taha naʻe fai e lotu ki ai ke ne papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe ʻosi ʻemau polokalama naʻe teʻeki papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni, talamai ʻe he tokotaha ko eni kiate au, naʻa ku foki ki homau ʻapi, pea naʻa ku talaange, ʻEiki, ʻo kapau he ʻikai te ke hanga ʻo fakafonu ʻeku moʻui he pō ni, he ʻikai pē tuku ʻeku lotu ʻaʻaku. Tolu hengihengi lolotonga ʻene lotu, ʻohovale ia. ʻOku ne lea ʻaki e lea kehekehe. Hangē ha fuʻu vai ʻoku huaʻi heʻene moʻui. Pea ne talamai kiate au, Tokoua, tā ʻoku makehe pea ʻoku moʻoni pē. Ko ʻene fakaʻatā ki he Laumālie, ko e talaʻofa ia ʻa e ʻOtua. ke mou fonu ʻi he Laumālie. Kuo pau pē ke tau lotu, kuo pau pē ke tau kole ki he ʻOtua. Pea kapau ʻoku ke meʻa mai he efiafi ni naʻa ke papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni ki he tamai tokoua, ʻoku maha ʻeku moʻui. Te fiemaʻu ke fakafonu ʻa ʻeku moʻui. Kalanga ʻa Sīsū he ʻaho ko ia, Sione vahe 7, veesi 37 mo e veesi 38. Ko ia ʻoku fieinua, ko ia ʻoku fiekaia ke haʻu kiate au ʻo inu. Ko e fakaafe ia ʻa Sīsū ki he tokotaha kotoa pē. Haʻu kia Sīsū, te ne foaki ia kiate koe. Mai ʻe Sione ko e papitaiso pē he vai ki he fakatomala. Ka ko e tokotaha ʻoku muimui mai ʻiate au, te ne papitaiso kimoutolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Ne papitaiso kimoutolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e mālohi mo e talaʻofa, pea mo e fekau ia ki he siasi ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Finangalo e ʻOtua ke mou fonu, ke tau fonu he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIlo e tangata mo e fefine ʻoku fonu he Laumālie Māʻoniʻoni. Talanoa ki ai e veesi hono 19 mo e veesi hono 20. ʻOku tau sio ki he moʻui e kakai ko ia. Mou fonu he Laumālie pea mou hiva ʻaki e ngaahi saame. Mou hiva ʻaki e ngaahi hiva fakalaumālie. Mou hiva ʻaki e ngaahi hiva. Mālie homou loto, ko homou ʻofa ki he ʻOtua. Ko e natula, ko e meʻa ia ʻoku fisi mai ki tuʻa he moʻui e fefine mo e tangata ʻoku fonu he Laumālie. ʻOku hiva ia ki he ʻOtua. ʻOku worship ia ki he ʻOtua. Meʻa pē ʻoku tafe mai mei hono loto. Ko e tui fakakalisitiane, ko ʻetau moʻui ki he ʻEiki. ʻOku tau faʻu e ngaahi hiva, ʻoku tau faʻu e ngaahi saame, ke tau hiva ʻaki ki hotau ʻOtua. Ko e ʻOtua lahi ia. Ko e ʻOtua mafeia ia. Ko e ʻOtua ʻofa ia. Tau vete ʻa e fonu hotau loto, pea ʻoku haʻu ia ki tuʻa ʻi heʻetau lea ʻoku fai. Ko ia ʻoku fiefia ke hiva, pea ko ia ʻoku mamahi ke lotu. Ko e moʻoni he moʻoni. Talamai veesi hono 20. Pea ko e meʻa ʻoku eʻa mai ki tuʻa he tangata mo e fefine ʻoku fakafonu ʻene moʻui he ʻaho kotoa pē, ʻoku ne ako ia ke fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Tamai, faʻē, ʻi he taimi ʻoku lahi ai e hanu ko ē ʻi ʻapi mo hoʻo lāunga ko ē ʻi ʻapi, ʻoku fanongo hoʻo fānau ki hoʻo hanu ko hoʻo lāunga. Hā fua e fua kavenga, hā fua e hā, hā fua e hā. Fanongo hoʻo fānau ki hoʻo laulau ʻoku fai ʻi ʻapi. Tuku muʻa ke tau fakafonu hotau loto fale, tau fakafonu ʻetau moʻui, tau fakafonu e siasi ʻo e ʻOtua ʻaki e leʻo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e teleʻa ʻoku fou ai e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e moʻunga. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e momoko. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e laʻā. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e faʻahitaʻu māfana. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e faʻahitaʻu fakatōlau, faʻahitaʻu failau. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fou ai. Ka te ke lava pē koe ke ke ako ke fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻo kapau te ke fonu, fakafonu hoʻo moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e taimi pē ʻoku ngeʻesi ai ʻetau moʻui, pe ko e taimi ʻoku vaeua ai ʻetau moʻui, ʻoku lava pē ke tau tali. ʻOku ke vave pē ke ke hanu, ke ke lāunga, ke vave pē ke ke give up. ʻOku vave pē koe ia. ʻOku ʻikai ke u malava ʻe au, faingataʻa. Ko hono ʻuhinga, heʻikai te ke malava ko haʻo ivi pe ko haʻo mālohi. Ka ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku nofoʻia ʻi hoʻo moʻui ʻi he efiafi ko eni. Kapau ko koe ia ʻi he efiafi ni, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ki hoʻo moʻui, finangalo ʻo e ʻOtua kiate au, finangalo ia ʻo e ʻOtua ki he siasi, finangalo ʻo e ʻOtua ki he kau malanga, finangalo ʻo e ʻOtua kiate kinautolu fai fatongia ʻi he siasi ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau fai e ngaahi meʻa lahi, pehē ʻe Paula, ʻoku ou faʻa fai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne hanga ʻo fakamālohiʻi au. Haleluia. Kapau ʻokú ke fanongo mai he efiafi ko eni, ʻokú ke fiemaʻu ke ke aʻusia papitaiso ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻikai te u lava papitaiso koe, ko Sīsū tokotaha te ne papitaiso koe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa eni ke ke fai. Fakalelei ho vā pea mo e ʻOtua. Talangofua, hā e meʻa ʻoku lea atu ai e ʻOtua, e Laumālie kiate koe. ʻOua te ke toe tali koe ke toki lea atu e faifekau kiate koe he malanga he Sāpate, ʻikai, taimi ni pē. Hā e meʻa ʻoku lea atu ai e ʻOtua kiate koe, talangofua koe he taimi ni, kau sio ki ai. Fiemaʻu ke ke holi, ke ke vivili ki ai. He ʻikai te ke tafoki pē koe ʻo kai, kuo pau ke ke fiekaia pea ke toki kai. Pau ke ke fieinua pea ke toki inu. Kuo pau ke ke fiemaʻu, vivili. Saame 37 veesi hono 4. Tuku ho manako, holi ʻia Sihova ka ne foaki kiate koe e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ho loto. Ko e hā e holi, ko e hā e fiemaʻu ho loto he ʻaho ko eni? Toe mahulu ange ia ʻi ha toe meʻa, ka ʻoku ou fiemaʻu e Laumālie ʻo e ʻOtua ke fakafonu hoʻo moʻui, fakafoʻou hoʻo moʻui. Ko ʻeku fiemaʻu ia ʻaʻaku he ʻaho kotoa pē, ko ʻeku ʻilo, ʻoku tangi ʻEiki fakafonu, fill my life today. Hoko e tāpuaki he siasi, he ngāue, feituʻu kotoa pē ke u ʻalu ai. Mapuleʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ou fai. Ko ʻetau fakaʻatā ki he ʻOtua ʻe fakafonu ʻetau moʻui. Kapau ko koe ia he efiafi ko eni, tukulolo hoʻo moʻui. Haleluia, ke tau lotu. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe, ʻOtua, he efiafi ko eni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ho finangalo ia kiate kimautolu. Ngāue ʻaonga ʻaki e taimi he ʻoku kovi e ngaahi ʻaho. Mau ʻilo pau ko e hā e finangalo ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. ʻOua naʻa mau konā he uaine ʻoku tupu ai e fakalielia, ka mau fonu ho Laumālie, he ko ho finangalo ia, ʻe ʻOtua. Ko e palōmesi, ko e talaʻofa. Ko ia e meʻa ʻoku ke tuku mai kiate kimautolu pea mo e siasi, ko e sino hā mai ia he māmani ko eni, ʻe ʻOtua. Ke mau ʻaʻeva ʻi he moʻui uouangataha, ke mau ʻaʻeva ʻi he ʻofa, ke mau ʻaʻeva ʻo fakatatau pea mo e ui ʻoku ke fai kiate kimautolu. Ke mau ʻaʻeva ʻi he feʻofoʻofani, he nofo e husepāniti pea mo e uaifi, mau nofo pea mo ʻemau fānau, ke mau ikunaʻi e ngaahi laumālie ʻuli, ngaahi laumālie kovi ʻi he māmani ko eni, ka ko e mālohi lahi pē ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau moʻui. Tamai, ko ʻeku lotu ia he efiafi ni kiate koe, huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai he ngaluʻea, ʻe ʻOtua, tuku ke fakamoʻoniʻi ho folofola. Fakamoʻoniʻi ko e mālohi lahi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia e palōmesi, ko ia e tokotaha ʻoku ke fekauʻi mai ke nofoʻia, pea ne hanga tokonia, pea ne hanga fakafonu ʻemau moʻui ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻeku lotu ia ki he ʻAfiona. Fakafonu muʻa ʻemau ngaahi moʻui ʻi he efiafi ko eni. Fakamaʻa ʻemau moʻui mei he ngaahi taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Fakamaʻa ʻemau moʻui, ʻe ʻOtua, mei he ngaahi kinohaʻa kotoa pē. Tuku ho taʻataʻa ke fakamaʻa ʻaki ʻemau moʻui ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakafonu ʻaki ʻemau moʻui he efiafi ni ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻOtua. ʻI ai ha fiekaia, fieinua ke māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Tala mai ho folofola, ko ia ʻoku fiekaia mo fieinua ke māʻoniʻoni, ʻe fakafonu kinautolu. Ko ia e meʻaʻofa, ko ia e talaʻofa. Pea ʻoku pehē e anga ʻemau moʻui kiate koe. Ko ʻemau fakafoʻou ʻemau fakakaukau, fakafoʻou homau loto ʻi he Laumālie pea mo e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻI ai kinautolu, ʻOtua, ʻoku fiekaia, fieinua he efiafi ni ki ho folofola. Ko ʻeku lotu ia he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Papitaiso, fakafonu ʻenau moʻui ʻi he efiafi ko eni, ʻe ʻOtua. Haleluia. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe. Tāpuekina e tokotaha kotoa pē ʻoku meʻa mai he ngaluʻea polokalama efiafi ko eni ʻOtua, Līʻoa pea mo Kalaisi. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Ngaahi loto fale kotoa pē, fiemaʻu lotu, ko ʻeku lotu ia ʻe ʻOtua. Fakafetaulaki e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻi he efiafi ko eni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Mau fakafetaʻi pea mau fakamālō atu kiate koe, tāpuekina e moʻui e tokotaha kotoa pē. Fakaʻosinga e polokalama efiafi ko eni, pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, tofiʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, he moʻui e tokotaha kotoa pē ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, tauange tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Taimi tatau pē ʻi he Pulelulu uike kahaʻu, fakahoko atu ʻetau polokalama Līʻoa mo Kalaisi, ʻi he taimi hoko ʻa e 8 ki he hoko ʻa e 9, ʻi ai ha ngaahi fiemaʻu lotu, ʻoku ʻatā pē fetuʻutaki mai, fai atu ʻa e lotu, ki he ngaahi fiemaʻu pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Ko koe pē ia ʻoku faingataʻa, ʻOtua ʻoku ne fakaʻatā. Telefoni ki hēvani, houa ʻe 24 he ʻaho kotoa pē. Ko ʻeta meʻa pē ʻoku fai, ko ʻeta fai, pelei pē ʻeta paati, ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ta fai, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakakato ʻa e meʻa kotoa pē. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, God bless. Amen.